Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Segala puja geutanyoe po keupada Allah, di likot bak nyan seulaweuet ngon saleuem keu panghulée alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan al sahabat. Nyang ulôn peumulia Abua, calon bupati geutanyoe, Haji Said Mulyadi, calon wakil bupati, Bang Saifullah, apa seutôt, apa seutôt mumpu? Banyak ukun bang, nah, yang sama bahagian. Ya, kemudian yang teristimewa kepada Abang Sukreh Troh geutanyoe, nyang kiban seumangat geuhnyan, tanyoe pun harus seumangat ukeue nyoe. Dan bandum hadir beusama geutanyoe, Bang Baka, Bang Zainuddin, dan bandum abu-abu, teungku-teungku nyang ka berhadir. Lôn keuneuk sampaikan bak ureuëng droeneuh uroe nyoe dua boh peumasalahan. Dua boh peukara. Pakon? Ngon dua boh peukara nyoe, Pidie Jaya ukeue seulamat dan Aceh juga seulamat. Peurtama, kiban cara bangon nanggroe. Tanyoe di Aceh nyoe seulama 7 thon nyang ka lalu nyoe, limong droe gubunur. Padub droe gubunur? Limong droe. Periode nyang ka u likot nyoe, limong droe gubunur. Neubayangkan, periode nyang ka nyoe, limong droe gubunur. Pajan meudumé peugét nanggroe, gadoh gantoe-gantoe gubunur? Pakon? Karena antara eksekutif dan legislatif hana seujalan. Hai, di Pidie Jaya, pasangan Said Mulyadi deungon Apa 150 didukung 19 boh kursi dari 25 boh kursi. Peugét nanggroe harus seujalan eksekutif dan legislatif, harus seujalan antara DPR deungon kepala daerah, deungon bupati. Meunyoe nyoe hana seujalan, nyang rugoe soe? Rakyat. Pakon rugoe rakyat? Idin pake awak nyoe dua, hana jalan program. Nyoe nyang peurtama. Di provinsi, saban cit. Tanyoe 52 boh kursi dari 81 boh kursi, dan awaknyan 29 boh kursi dari 81 boh kursi. Uroe nyoe na beurita barô lôn peugah bak ureuëng droeneuh jeuet. Peue beurita barô? Partai PAS ilakée koalisi ngon tanyoe. Awaknyan limong boh kursi di DPRA ilakée tamong bak tanyoe. Jak lakée tamong droe, jak peugah bak kamoe, "Hai, partai ka keudeh, tapi kamoe ureuëng limong nyoe neuteurimong. Neuteurimong kamoe, neuteurimong," dipeugah. Karena pakon? Nyan meunyoe dikheun lé awak Jakarta, kalah sebelum bertanding. Muphom? Nyan barô saboh, barô putaran phon. Dan neupeugah bak awaknyan, neupeugah bak awak jih, apabila tanyoe berkuasa, 29 boh kursi nyoe hana aspirasi awaknyan. Lôn nyang peugah, 29 boh kursi nyan hana tajok aspirasi supaya dirasa. Karena pakon? Uroe nyoe barô nyang tawarni Partai PAS limong boh kursi di provinsi, dimeurapat bak tanyoe. Lam politik, ketika ureuëng menyerahkan diri, nyan payah teurimong. Hana tulak lom, payah teurimong. Oh ka, ha, teurimong. Nyan maksud. Beres? Ha, nyang penting nyan maksud peugah ka beres, ka beres. Kemudian, harus neupahami lé ureuëng droeneuh. Meunang cit awaknyan di Pidie Jaya, meunang cit awaknyan, hana jipeugét nanggroe. DPR bandum dikuasai oleh koalisi Dahno. 19 boh kursi payah dipakat lé. Lam proses penganggaran, lam proses apapun, karena tanyoe nanggroe demokrasi, bandum suara jih suara voting. Suara voting nyan, nan teumoe, soe nyang le. Meunyoe le geutanyoe meunang tanyoe, tak maka jih kamoe sigohlom. tacok lé partai-partai. Ketika takuasai 52 boh kursi, baru maju gubernur. Karena pakon? Bék terulang lé 5 thon nyang lalu. 5 thon nyang lalu, tiep thon péng nyang na di Aceh nyoe pulang lom pusat, pulang lom. Karena pakon? Dimupake antara DPR dengan gubernur, hana jalan program. Nyang rugoe soe? Rakyat. Tanyoe rakyat nyang rugoe. Maka jih, untuk sukses Pidie Jaya ukeue, salah saboh contoh nyang paling gampang adalah eksekutif dan legislatif harus sejalan. Meunyoe jak peugah bak ureuëng droeneuh, "Hai, nyoe apabila kamoe piléh," nyan han jeuet ju. Hana cerita. Kiban cara? Jak jamin kepada droeneuh rakyat, droe hase dijamin karena droe mantong nam boh kursi meunyoe Pidie Jaya nyoe. Kiban pakat nam boh kursi. Peugét nanggroe kon jeuet jak peugah hai, duek keunoe han jeuet. DPR harus sejalan. DPR nyoe harus sejalan ngon bupati. DPR harus sejalan ngon gubernur. Nyoe kheueh nyang hana dimiliki lé awaknyan. Nyan poin nyang phôn. Ka muphom? Neusampaikan bak tetangga, bak rakan droeneuh lagée lôn peugah nyoe. Tapiléh awaknyan saban lagée teuapoh droe teuh 5 thon ukeue, karena hana jipeugah sapeue, baik di kabupaten maupun di provinsi. Nyan poin phôn. Ka muphom? Ka, nyang keudua, hai. Tanyoe Provinsi Aceh, ulôn tanyong bak ureuëng droeneuh, leubeh padum teumiskin di Indonesia? Leubeh padum? Leubeh sa Sumatera. Ka, di Indonesia leubeh padum? Leubeh limong. Ka. Leubeh sa di Sumatera, leubeh limong di Indonesia. Nyang geunyoe wajah-wajah ureuëng gasien, maksud lôn. Maksud. Nyoe wajah-wajah tanyoe ipeugah watée tajak, wajah-wajah ureuëng gasien. Karena pakon? Secara nasional, tanyoe leubeh limong. Secara Sumatera, tanyoe leubeh sa ureuëng gasien. Pakon? Pakon gasien? Watée tadeungoe dana otsus na, pane dana otsus nyan? Nan pane dana otsus nyan? Dari turunan UU PA. Pane UU PA nyan? Keureutah UU PA nyan pane? Ata MoU Helsinki. Pane MoU nyan? Ata dimuprang awak GAM ngon Republik Indonesia, lahé-lah perdamaian. Lahé perdamaian, na MoU. Na MoU, lahé UU PA, UU PA na otsus. Tanyoe Aceh dua boh nyang hana dimiliki di provinsi laén. Peue di dua boh nyoe? Kekhususan dan keistimewaan. Nyoe hana. Neujak keudeh u Jogja, i Jogja na keistimewaan, hana kekhususan. Neujak u Papua, Papua na kekhususan, hana keistimewaan. Tanyoe Aceh mandua na. Deungon na mandua, dan deh tanyoe makmu sejahtera. Tapi tanyoe deungon na mandua, malah tanyoe teumiskin di Sumatera. Beutôi? Beutôi? Leumoh that ureuëng droe nyang peugah, sang-sang ureuëng kaya meurumoh. Tanyoe ureuëng gasien di Sumatera. Karena pakon? Seulama 7 thon baroesa, tiep thon peupulang péng, silva ikheun, péng provinsi nyan woe pusat sabe. Karena dimupake antara eksekutif dan legislatif. Na kekhususan, na keistimewaan. Hai, hanya di Aceh nyang na Dinas Syariat Islam. Hanya di Aceh nyang na badan dayah, teungku-teungku dayah. Cuma di Aceh nyang na badan dayah. Meunyoe neujak u provinsi laén hana badan dayah. Cuma di Aceh. Dari pane? Dari keistimewaan Aceh. Karena Aceh keuseupohan, nalah, lahé-lah badan dayah dan nyan. Hai, ék caleg, nyoe lôn peugah. Ék caleg, ék gubernur, ék bupati. Nyang na tes beuet cuma i Aceh. Nyang na tes beuet i Aceh. Karena pakon? Tanyoe adalah daerah syariat Islam, beutôi? Tanyoe diseubut Aceh nyoe Serambi Mekah, beutôi? Buka, nyoe ureuëng droeneuh. Nyan ureuëng droeneuh neukheun sa nyoe Aceh syariat Islam, beutôi? Nyan ka leumoh droe. Beutôi? Buka. Miseue seandai jih. Ukeue nyoe, ék bupati, tes beuet hana lé bak masjid, lam kama tem. Pakon? Hai, tes beuet nyoe keistimewaan ureuëng Aceh. Neujak u Medan hana tes beuet, ék bupati, ék caleg hana i Medan. Nyoe kheueh nyang dikheun keulebihan di Aceh. Gara-gara sidroe ureuëng han jeuet beuet, nyoe keuh na reuncana program tes beuet lam kama mantong, bék na ureuëng laén. Neutem? Han jeuet tem. Ban ka tatem bahwa nyan hana lé keistimewaan. Boh ka, lôn tanyong bak ureuëng droeneuh lom. Tanyoe na munafék han lam udeb nyoe? Na munafék hana? Hana. Boh ka. Meunyoe jak piléh ureuëng han jeuet beuet, ijak tanyoe tajak beuet Jawa, ikheun lé awak Jawa, "Hai, awak kah Aceh pih munafék." Pakon munafék? Ka peugah syariat Islam, tapi gubernur awak kah han jeuet beuet. Beutôi? Maka jih peugah bak rakan. Hai, peugah bak rakan, peugah bak syedara. Meunyoe tanyoe udeb bék munafék inoe i Aceh, bék piléh ureuëng han jeuet beuet. Payah lôn peutrang, payah lôn peutrang. Karena gurée lôn Teungku Daud Hasbi geupeugah baroesa. Geukheun lé Abu Daud, lé Abi Daud Hasbi, "Hai, lôn pih bék lé pakat-pakat keudeh, pakon han jeuet beuet, watée peugah masalah han jeuet beuet, han jeuet keuneuk peue." Nyoe geuh nyan peugah. Uroe nyoe jeulaih neupeutrang bak rakyat, tanyoe udeb lam syariat Islam. Tanyoe taudeb lam syariat Islam. Malée tanyoe, muka tanyoe malée. Meunyoe tajak u luwa Aceh ikheun, "Hai, soe gubernur awak kah?" Na goe nyang viral han jeuet beuet jih. Dianggap tanyoe munafék. Bék jeuet tanyoe keu ureuëng munafék, ikheun lé awak jih. Kiban cit ka peugah awak kah udeb lam syariat Islam, gubernur ka han jeuet beuet. Nyoe nyang peureulée tapeutrang. Kemudian masalah program-program laén. Meunyoe masalah program laén, prioritas utama tanyoe adalah dana otsus harus diperpanjang kembali. Untuk peupanyang dana otsus nyoe hana mudah. Butuh koneksi dan komunikasi ngon pusat. Peureulée lôn peugah bak ulôn droeneuh, bangun daerah nyoe kheun awak Jakarta tanpa koneksi dan komunikasi hana solusi tabangun daerah. Ka lheueh meurasa bandum. Uroe nyoe membangun daerah harus seujalan. Saboh teuk nyang hana dimiliki lé awaknyan. Peue nyang hana dimiliki lé awaknyan? Tanyoe didukung oleh partai penguasa saat nyoe. Apabila tanyoe diizinkan, apabila tanyoe terpilih, apabila rakyat geubri amanah keu tanyoe, mudah komunikasi tanyoe ngon pusat. Karena pakon? Partai Prabowo adalah Partai Gerindra. Partai Gerindra nyoe kheueh nyang dukung Said Mulyadi, Partai Gerindra nyoe kheueh nyang dukung Mualem dan kamoe. Nyoe kheueh harôh jipahami lé rakyat. Maka jih, ngon dua boh nyoe mantong, insya Allah Aceh akan maju keu. Deungon keukuatan nyang rayeuk tanyoe di parlemen na 52 boh kursi, tanyoe geuidinkan lé Allah Taala, uroe singoh dilantik lusa jeuet tajalankan dulu. Karena pakon? Keukuatan besar di parlemen na sajan tanyoe dan keukuatan bersama partai-partai penguasa di pusat juga ngon tanyoe. Nyoe kheueh dua boh amanah nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh bak seupôt nyoe. Jadi, meunyoe lôn kheun Mualem Rifat, seuôt jih meunang, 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 siagoe beuh? Keuhai awak video ma. Ka, deungoe mandum. Mualem Rifat! Ka. Jaroe dua mandum, sampai video, na peureulée tamong TV. Ha, buka video mandum. Mualem Rifat! Mualem Rifat! Jadi, meunyoe kukheun hidup mulia, seuôt jih meunang, meunang, meunang. Siagoe cit. Beuh. Hidup mulia! Hidup mulia! Mualem Rifat! Oke, terima kasih kepada ureuëng droe mandum. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.